I wanna bless. I wanna talk. I wanna chase. They wanna see what's happening. I'm speaking again. Dem dey preaching again. Dem don dey stone Stephen. Dey stone Stephen again. Na dem bring Christianity come. Na dem collect Christianity dey go. Early age, you see wey dem talking am, dey preaching about everything. See for the Bible now, they give us this, they give us who we follow now. They tell us, see, make we living our life now. They tell us say Jesus Christ, see, is the only way. Make we dey keep to the things wey him dey talking. But wetin be say Kamala Harris is talking now? Gender equality, make woman dey shaking now. Woman dey marry woman, that one no concern me. Man dey marry man, my brother, e no concern me. But preaching to your children wetin you go like, make I teaching to my children wetin me sef I go like. We suppose ignite a law, you see, against some kind things wey dey happen. Chap, since I dey speak my mind. You say you wanna be yourself. You wanna live your life. That one no concern me how you live your life. No tell it this one to my children for my school. No dey teach them this kind thing, see, for school. If all of us be like you, who we go school? Think am, brother, who we go school? If all of us do this life wey be say you choose, who go come be the next generation wey people see go see? As I dey talk am, man, e dey pain. E dey pain me when be say African dey do African, taking up culture wey be say e see no be their own, embiting on some kind thing, see, when dem learn, but dem no dey teach you finish the thing wey dey see within it. That is why they cloud your eye with some foolish things. Keep creating, see, something for you, taking your time while they stealing from you. You no dey notice the thing wey be say dey sup. They bringing this, they taking the one wey big. They tell you say tradition bad. Say your tradition bad. Your tradition bad. You believe am, say your tradition e bad. Na e make you see you no dey come look it back. Anytime wey be say you travel, you see you go abroad. You no dey wan dey come back, you no look your back. Your family just dey rotten here for Naija, you just dey go. Listen, brother man, I beg you get the sense. This the thing wey be say the people dey do since. Our eyes don dey open the things wey dem do. No be say this kind thing dey tell me. Nobody teaching me for school. We reading the history of them. Forget the history of Africa, the one wey know the African history wey be say we go binding and imbibing on doing the things wey we go teaching to our young generation. Stand attention. Arise for this nation. Abeg leave fornication. See, listen ahead, look ahead, forge ahead. These people dem go dey sack thief una no rise up. What's up? Elderly ones, una chill, make we do small. Una don try. Una dey lavish too much. Make we take our turn. Want to bring Dubai come Naija, bring Dubai come Africa. What's up? We get everything come dey wey you to dey vex o. Yes o.